tekrar birlikteyiz ve Racemit'te standımızda hala Festikültür'deyiz. İkinci günde inşallah hissinizi bu Cuma günde, Cuma'nız hayırlı olsun tabii ki, mübarek olsun. Cuma 6 Mayıs ve stüdyolarımızda burada Mehmet Kılıç arkadaşımız var. Eski MK Kalaş Klan diyordu. Şimdi de Mehmet Kılıç oldu. Mehmet arkadaşımız hoş gelmiş. Hoş bulduk abi. Öncelikle bütün Müslümanların cuması mübarek olsun ve Amin. Allah inşallah dualarımızı kabul eyler. Valla hoş bulduk. Çok sevindim seni gördüğüme. Çok zamandır görüşmüyorduk zaten. Doğru. Geçen sene, her seneden seneye görüşüyoruz artık. Aynen. Seneden sene. Ama böyle daha iyi. Değil mi? En azından bir hasret. Aynen. Hasret çok oldu görüşürsek sonra Suyu çıkıyor. hasretlik. Aynen. Hasretlik denen bir şey kalmıyor. Mehmetciğim, bir de arkadaşımız, isminiz? Merhaba, ben Yasin. Yaklaş Aşkın. Yasin. Merhaba, ben Yasin Aşkın. İstanbul'dan geliyorum. İstanbul'dan geliyorsun. Ne iş yapıyorsunuz siz? Biz İstanbul'da personel taşıma işi yapıyoruz. Kendi firmamız var. Evet. Ben orada işte idare bölümündeyim. Hesap kitap işi yapıyorum. Kendi işimiz olduğu için o bölümdeyim. Çorumluyum. Buradan herkese, yani Fransa'da bulunan bütün Çorumlara selam söylüyorum. Aleykümselam, vardır. Bayağı var. Çorumlu var. Ya, Yozgatlık arada yok ama. Ya Çorum daha fazladır yani. Ama vardır. Ne zaman geldiniz? Ben bir ay önce geldim. Bir ay önce geldim. Burada Hangi amaçla? İstanbul yani. Dörtte bile istediği yemeği. Yurt dışına çıkıyorsun. İlk kez uçağı aldım. Mardin'e Evet. gittim. Oradan işte Şırna Karayolu'na gittik de. Oradayken Askerliği nerede yaptınız? Şırnak'ta mı? Mardin Acım Birliği'ni yaptık kısa dönem olarak. Daha sonra Cizre'ye gittim Şırna. Şu an çatışmaların olduğu yer. Evet. Bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu ama Evet, daha sakin. yine de aynı oradaki arkadaşlar, asker arkadaşlar da Kaç sene oldu askerlik? 2011'de bitirdim. Ben 5 ay yaptım. Kısa dönem yaptım ama uzun dönem 5 aycık. istiyor. Evet.
üniversiteden dolayı yani Ha, tamam. böyle bir hakkımız oldu. Yaptık ama diğer şeylere göre güzel bir yerde yapmadık yani işin açıkçası yani. Olsun. Sağ salim döndünüz yani. Görevinizi yaptınız. Yani görevimizi orada ifşa ettik yani. Kesinlikle. Oradaki bütün asker arkadaşlara selam gönderiyorum. Bütün askerlerimize buradan selamlar tabii ki kesinlikle. İnşallah sağ salim evlerine dönerler. İnşallah. Hayırlı tezkereler. Mehmet arkadaşımız, Buyurun. kusura bakmayın, ses olarak sorun vardı. Onun için tekrar konuşacağız. Aynı soruları sormayabilirim. Aynı şey olmaz ama olsun yani. Bir şey olmaz. Mehmet Kılıç arkadaşımızı yıllar önce genç iken Gençlik zamanı, cahiliyet. cahil iken yok öyle dersek o zaman bütün rapçiler cahil diyeceğiz, o da yanlış olur. Rapçiler Ondan sonra cahil değil çünkü çok Sagopa okuyorlar. arkadaşımız şey yapar. Çok okuyorlar ve çok bilgi, çalışıyorlar. Aynen, çok bilgi toplamaya çalışıyorlar. Yani bazı ritmleri, yani konuları bilmeleri için çok çalışmaları gerekiyor. Ama rapçileri biz bayağı küçümsüyoruz. Ya Fransa'da biliyorsun rapçiler okumamış cahil olarak Öyle görülüyor. sanıyorlar ama sandıkları gibi değil. Yani Yani mesela asıl Mehmet arkadaşımız, karşımızdaki şu an duyduğunuz Mehmet arkadaşımız sonuçta yani üniversite bitirmiş. Ne güzel. Okumuş. Halil abi Efendim canım. karıştırma. Mehmet arkadaşımız önce de raple başladı. MK. Kaç şarkı çıkartmıştın? Bir albüm çıkardım, 11 tane şarkı çıkarmıştım. Sonra bir albüm daha çıkaracaktım. Sonra bıraktım. Hem Fransızca hem Türkçe yapıyordun ha? Yok, tek Fransızca. Ha, Fransızca yapıyordun Aynen. sen. Sonra- Geçen de nereden bilmiyorum ama arabamda bir çıktı bir senin şarkın. Allah Allah dedim, bu ne ya? Ne güzeldi ama. Bıraktık çünkü rap konusu ya çok büyük mevzu da dinimize karşı, yani sakalpa, yani şey olmuyor. Bağdaş. Ya aynen, ya dinin içinde olacaksın ya da, Tabii, doğru. o yüzden onu bıraktım. Ve rapten sonra Tiyatro yaptım. yaptın. Yedi Onu da Koca bölümümüzde bıraktık. oynadın. Sonra- Çok güzel oynadık gerçekten. Kıllı Memo. Çok güzel bir oyun sergiledin Çok büyük gerçekten. performanstı. Maşallah, gerçekten çok güzel bir oyun. Ben her izlediğimde her zaman hala o kadar gülüyorum yani. Mükemmel yani. O kadar güzel bir oyun. Güldürdüysek ve çok eğlendik. O 2 gün çok eğlendik. Ne mutlu bize. Çünkü Kesinlikle. mazi, yani çocuklarımıza anlatacak bazı şeylerimiz olur. Ve Sen o onları Kıllı da Memo'yu gösterirsen çocuklarına bayağı korkarlar ama. Ondan sonra ne yaptın? Ondan sonra evlendin. evlendik. Çoluk sahibi oldun. Aynen. Sonra da işte asıl işler başladı. Ekmekçi falan? Fırın açmıştık. Sonra onu sattım. Evet. Çünkü futbolcu menajerliğine adanmak Yöneldin. istiyordum. Aynen. Ona yönelmek istiyordum. Çünkü Ne zaman başladın? 2 senedir oldu. Ya 3 senedir diyelim. İlk 2 senemi daha çok altyapılara yani altyapılarla evet. çalıştım ve nasıl futbolcu çıkarabiliriz falan diye onu daha çok geliştirmeye çalıştım. Ne diyorlar Fransızcası? Agent joueur mu diyorlar? Agent joueur de footballeur. Türkçesi? Futbolcu menajerliği. Peki nasıl oluyorsun onu? Yani nasıl menajer oluyorsun? Ya şimdi Onu anlat. Fransa'da her sene şeyler var, yani Eğitim mi var? eğitim var ve onun sınavları var. 2 tane sınav var. Bir tanesi avukatlık okuyorsun, yani kontratları falan hepsini bilmek için. Tabii. Yani 1 sene 1,5 sene onu okuyorsun. Ondan sonra onu alırsan, o diplomayı geçersen, yani o sınavı becerirsen, ikinci sınava spesifik futbolör. Spesifik futbol. Yani onu okuyorsun. Yani FIFA'nın, federasyonun, yani etik şeylerini öğreniyorsun. Ve birincisini geçemezsen, yani beceremezsen ikincisini geçemiyorsun. Ben birinci sınavımı geçtim Fransa'da. İkinci sınavımı da Türkiye'de geçmek istedim. Çünkü Türkiye'de geçince
daha iyi oluyor bizim için. Yani benim için daha iyi. Türkiye Futbol Federasyonu'na bağlıyım. İki, Türkiye'de bir şirketimiz var. Evet. 2 tane şirketimiz var aslında. Bir tane Dubai'de Oz Africa Staff Football Management. Bir tanesi de FLTW, Footballer is a Legend in the World. Türkiye'de. Vay, İngilizcesi de güzelmiş. Geliştirdik abi. Evet. Geliştirdik. O yüzden işte Türkiye'yi tercih ettim ve Türkiye Futbol Federasyonu'na bağlı olmayı daha çok tercih ettim. Evet. Peki şimdiye kadar kaç oyuncuyla ilgilendin? Şimdi profesyonel olarak Türkmenistan futbolcumuz var. Sonra nereden gördünüz böyle bir şey var. Altyapılardan baktığında bunlar profesyonel, yani altyapılarda yetiştiler ama biz onları altyapıdan çıkarmadık. Bizim başka futbolcularımız var altyapıda. 10 tane falan futbolcumuz var. Fransa'da 10 tane futbolcumuz var. Evian Tononger'da bir tane futbolcum var. Adı Mehmet. Sadece Türkler mi? Yok, Türkler, Fark etmiyor, Fransızlar, değil mi? aynen siyahi oyuncular, Araplar. Fark etmiyor. Yetenek yetenektir. Biz yeteneği keşfedip ve o yeteneğin üstünde çalışıp o oyuncuyu daha üst seviyelere getirmek amacındayız. O yüzden Yani sırf sadece para değil yani. yok, parayı düşünseydik çok menajerler yani bizden çalışmak istiyor. Biz dediğimde 4 kişiyiz biz. İzzet Mesrun İsveç'te. Hasan İlmez Almanya'da. İsmail So ve ben Fransa'yı İsmail So, Musa So'nun kardeşi. Aynen. Yani biz 4 ortağız ve bu menajerlik konusunu Avrupa'da ve Asya olsun, Güney Amerika olsun, Amerika olsun, orada kontaklarımız var ve o kulüplerle, o federasyonlarla ve o liglerle çalışıyoruz. O yüzden bazı futbolcuları çıkardığımızda altyapıdan profesyonel eğitimi görmeleri için ve profesyonel kulüplere koymamız için bazı testler yapıyoruz. Yani o oyuncunun kapasitesini ölçüyoruz. Nasıl ölçüyoruz? Yani oyun anlayışı, oyun sistemine nasıl adapte olabilir? Yani bu amatörden profesyonele nasıl geçirebiliriz? O stadı nasıl geçebilir? Anlıyor musun? Çok önemli o konular ve istatistiklerine bakıyoruz. Oyuncu hazır mı değil mi? En önemlisi o. Yaş önemli mi? Ya yaş profesyonel olmak için aslında 18 yaşına daha çok 18, 19, 20 yaşında futbolcu profesyonel oluyor. Ama yeteneği varsa, oyuncu kendini geliştirdiyse ve buradayım diye bağırıyorsa o oyuncu 16-17 yaşında da futbolcu olabilir. Yani profesyonel futbolcu olabilir. Mantalitesi, nasıl düşüncesi, zekası, futbola adaptesi ve futbol dışında nasıl kendini eğitiyorsa onu da yani alıyoruz. Onu Peki, da şey yapıyoruz. mesela diyelim bir Türk ailesi var. Herhangi bir şehirde kalıyor ve diyor ki benim oğlum çok yetenekli. Seni arayıp da bazıları beni arıyor. Gidiyorum ama gitmeden önce bazı bilgiler alıyorum. Çünkü bizim bazı kulüplerde çok iyi irtibatta olduğumuz sportif direktörler var ya da orada scoutlar var. Scout yani yetenek keşfeden hani kulüplere rekrütör diyoruz. Evet. Türkçe keşfedenler. İşte scoutlarla konuşuyoruz falan. Onlar bize birkaç tüyo veriyor. Yoksa bilmiyorlarsa ya da bir nevi bazı informasyonları alamıyorsak o anda ben gidiyorum, bakıyorum futbolcuya. Yani bazen 400, 500, 600 kilometre yapıyoruz bazı futbolcular için. Zaman ayırıyoruz. Ama peki sen ne kazanıyorsun burada? ya böyle bir şey söyleyeyim. Yetenek, yani genç oyuncularda pek para kazanmıyoruz. Biz onun eğitimi ve onu nasıl futbolcu yapabiliriz. Para ikinci planda. Anlıyor musun? Ama futbolcularla konuştuğumuzda, çalıştığımızda diyelim, atıyorum
Yasin futbolcu. Tamam mı? Olimpik Lyon'da oynuyor. Onun menajeri geliyor bana diyor ki bah Mehmet sana futbolcumu tanıştıracağım ve ben bunu bu sene Fransa'da kalmasını istemiyorum. Türkiye veya başka liglerde oynamasını istiyorum. Geliyor, mandate hazırlıyoruz. Yani belgelerle çalışıyoruz biz. O belgeyi hazırladıktan sonra biz bazı kulüplere teklif ediyoruz. Tabii istatistiklerini, CV'sini çıkarıyoruz. Çünkü bazı Nasıl seçiyorsun? Hangi kulübe başvuracağını nereden biliyorsun? bazı kulüpler bize mail yolluyor ya da bizi arıyorlar. Diyorlar ki bana santrfor lazım ya da orta saha oyuncusu lazım. Sağ bek, sol bek ya da defans oyuncusu lazım, stoper lazım. Ona göre biz de kriterleri yani maaş olarak ne vermek istiyorlar, oyuncudan beklentikleri yani Bekledikleri, Aynen. beklemeleri. Ne yani bekliyorlar onlardan? Aynen onların ne kriterleri, oyuncu hızlı mı olacak, teknik mi olacak, daha çok ağır mı olacak, onları ölçerek bazı sunum yapıyoruz. Yani istatistiklerine bakıyoruz. Maç istatistikleri nasıl geçiyor. Onları bildikten sonra oyuncudan emin olduktan sonra biz onları sunuyoruz. Tabii ki bu konuda sizin sorularınız falan varsa Radyo Mini Türkiye Facebook grubumuza yazabilirsiniz. Biz de canlı yayında hemen sorabiliriz. Aynen. Ki galiba ben göremiyorum. Tamam. Merhabalar, kolay gelsin demiş. Barış arkadaşımız. J'ai un petit jeune qui vient d'avoir 18 ans et qui joue à Clermont-Ferrand et qui va passer en L2, donc en Ligue 2. Oui. Mais on n'est pas sûr qu'il le garde. Comment peut-on faire pour ne pas qu'il reste sur les carreaux? Pouvez-vous me donner votre avis? Alors, Fransızca mı söyleyeyim, Türkçe mi? Fransızca daha iyi olur. Alors, premièrement, il faut voir la situation contractuelle du joueur. Est-ce qu'il a un contrat ou pas avec Clermont-Ferrand? Premièrement. Deuxièmement, est-ce qu'il a joué avec l'équipe réserve? C'est statistique. Pourquoi? Parce que ça, c'est très important. Pour mettre un joueur dans un club professionnel, il faut qu'il joue. Il faut qu'il joue. Même en réserve. Même en réserve. En U19, en U17, en U15, il faut qu'il ait des stats. Et la chose la plus importante, c'est que il faut savoir si le joueur est prêt mentalement à relever le défi de la Ligue 2 et être professionnel. En fait, ça se joue psychologiquement parce que la chose qu'il faut savoir, c'est que ce n'est pas facile. Il y a des milliers de joueurs, mais les qualités du joueur, il faut s'apercevoir de ses qualités et savoir s'il a le niveau de jouer en Ligue 2 ou de l'emmener en Turquie ou dans d'autres championnats. Mais c'est un dossier qu'on peut suivre. Après... Alors la question que je me pose en fait dans ce genre de choses, qu'est-ce qui est le plus important en fait? Est-ce qu'un manager peut faire changer les choses si le joueur il est moyen? Est-ce que le fait d'avoir un très bon manager, ça va le faire jouer? Bien sûr. Yani sadece futbolda sadece oyunculuğunda değil ama menajeri çok iyiyse o oyuncu istediği yerde oynatabilir mi? Yani istediği yerde derken yani her şeyden önce menajerlik yani bir tek oyuncu alıp satma değil. Menajerlik çok hassas bir konu. Menajerlik oyuncunun psikolojisini bilmeli. Yani oyuncunun nasıl oynadığını bilmeli. Kendini iyi hissediyor mu? İyi hissetmiyor mu? Yani kendini bir nevi ona sunmalı. Yani dinlemeli. Yeri gelip psikologu olacak. Şey yeri gelip yani. Abisi olacak. Yeri gelip yani baba gibi olacak. Anlıyor musun? Un agent joueur, la première chose qu'il doit faire avant de passer à l'acte pour emmener le joueur dans un club professionnel et lui faire des tests, c'est savoir comment réagit le joueur sur sa vie privée et sur sa vie professionnelle. Son hygiène de vie, son hygiène de vie, à quelle heure il dort, à quelle heure il se réveille. Est-ce que voilà, c'est un fêtard? C'est vrai que nous on voit pas ce côté-là. Vous pouvez pas voir ce côté-là. Un joueur, tout le monde se dit un joueur il gagne des milliers d'euros, mais non. Moi je côtoie les footballeurs. Je côtoie beaucoup de footballeurs. On voit avec les professionnels, au kadar amateur, au kadar az para. Il faut savoir que dans un centre
En fait, le calcul a été fait. Il y a 3% de footballeurs qui deviennent footballeurs professionnels des centres de formation. 3%. Ce qui fait que voilà, des joueurs, il y en a des masses et des masses. Après, moi, pour le jeune qui joue... Voilà, qu'est-ce que tu conseillerais de faire là? Moi, je conseillerais déjà, premièrement, s'il veut nous contacter, il n'y a pas de souci. Voilà, je pourrais même donner mon adresse mail. C'est kilikmehmet60@gmail.com. Déjà, dans un premier temps, s'il veut nous contacter... Kilik Mehmet KILIC MEHMT60@gmail.com. Dans un premier temps, savoir les statistiques du joueur, aller consulter le joueur, aller voir ses matchs, regarder. Et puis, la seconde chose à faire, c'est de savoir s'il a eu des blessures. Reflète déjà, dans un premier temps, son travail sur le terrain. Tu comprends? Moi, quand je regarde un joueur, s'il a des vidéos de 90 minutes, alors déjà, j'étudie comment il travaille sur le terrain, premièrement. Est-ce qu'il a des lacunes? Deuxièmement. Et puis, le faire progresser sur ses lacunes. Tu comprends? Qui est très important. Si un joueur a des lacunes offensives, nous on va avoir les mots pour pouvoir l'informer de ces lacunes-là, et on va lui dire voilà, il faut que tu bosses plus après tes entraînements, il faut que tu fasses des entraînements en plus, ta condition, il faudrait que tu fasses très attention. Et qu'est-ce que tu pourrais dire donc justement aux jeunes qui veulent devenir professionnels? Il y en a des milliers et des milliers, ils ont tous le même rêve. Qu'est-ce que tu pourrais dire pour qu'ils réussissent, ils progressent et pourquoi pas qu'ils soient professionnels? Le conseil que je leur donne, c'est qu'il faut bien savoir une chose, c'est que avant tout, l'éducation de l'école est très importante. Une personne éduquée à l'école, elle sera aussi éduquée sur le terrain. Parce que il y a une chose qu'il faut savoir. Si un joueur veut devenir footballeur, il faut qu'il réfléchisse très vite. Tu comprends? Il faut qu'il réfléchisse très vite. Sur un terrain, il faut qu'il réfléchisse 4 fois plus que les autres à ce qu'il va faire avant d'avoir le ballon. Le fait d'avoir un bon parcours scolaire, voilà, il aura aussi un bon parcours. C'est clair. Parce que, comme je te dis, des footballeurs, il y en a beaucoup, mais de bons footballeurs, il y en a peu. Nous, on cherche la crème de la crème. Comme tout le monde. Comme tout le monde. C'est comme si je trouvais un diamant. Moi, si le diamant, je le travaille pas, il n'aura pas de valeur.
Tu comprends? Nous, on travaille ce diamant-là. Après, pour qu'un joueur soit footballeur professionnel, déjà, premièrement, il faut qu'il s'entraîne. Beaucoup, beaucoup, beaucoup. S'il est mauvais du pied gauche, il faut qu'il entraîne son pied gauche. S'il est mauvais techniquement, il faut qu'il fasse en sorte de s'améliorer dans les gestes techniques et dans la compréhension du jeu. Après, troisièmement, il faut qu'il soit très fort mentalement. Parce que tu as des blessures, après... Tu as des moments de doute, bien sûr, des fois tu ne veux pas jouer. Et en plus de ça, tu as aussi la famille et l'entourage, qui est très important. En fait, il faut choisir ses amis. Moi, je dis pas, voilà, il faut pas traîner avec ses amis, tout ça. Non, il faut partir, il faut jouer avec eux, il faut rigoler, tout ça. Mais avant tout, il faut qu'ils sachent faire la part des choses entre le professionnalisme et le bon temps avec les amis. Voilà. Il faut qu'il sache ce qu'il veut. C'est clair. Amateur ou professionnel. Parce que le monde du football, c'est un monde très cruel. On a tellement de joueurs, on a vu tellement de joueurs être professionnels 1 an, 2 ans et partir dans le cap d'amateur les autres années. Alors que le joueur, il a un potentiel énorme, c'est parce qu'il ne fait pas attention. Voilà. Nous, agents de joueurs, moi en tant qu'agent de joueur et notre staff, avant tout, on regarde la mentalité de la personne, la confiance, est-ce qu'il est prêt à travailler? Parce que nous, notre métier, ce n'est pas facile. Nous, on est là, on est en train de négocier des joueurs à des clubs. Les clubs, pour eux, c'est quoi le plus important? C'est pas de trouver des joueurs, c'est de revendre ces joueurs-là. Ouais. Voilà. Parce qu'un club, c'est une entreprise. Non, Qui dit vrai, économie, dit voilà, beaucoup d'attention sur le joueur. Comment on pourrait faire pour que le joueur, voilà, dans 3-4 ans, on peut le vendre à 300 000 euros. Parce que c'est un coût. Il y a les indemnités de formation. Ce jeune-là qui joue à Clermont-Ferrand, il a passé toute sa formation à Clermont-Ferrand. Comment je vais l'emmener dans un club en Turquie ou en France? Est-ce qu'il va s'adapter? Est-ce qu'il va s'adapter? Et deuxièmement, est-ce que le club est prêt à donner une indemnité de formation pour ce joueur-là? Parce qu'il mise sur ce joueur-là. Oui. Et des indemnités de formation, ça peut partir de 1 000 euros à 20 000, 300, 400 000 euros. Ouais. Voilà. Et le truc, c'est quoi? C'est que si ce jeune-là a vraiment du talent, déjà, il ne faut pas qu'il ait crainte de ce qu'ils vont dire Clermont-Ferrand. Oui, qu'il le garde ou pas, de toute façon, s'il est bon, il trouvera quoi qu'il arrive. Ailleurs. Après, moi, je pourrais l'aider, il n'y a pas de souci. Moi, je suis prêt à collaborer avec les jeunes qui ont du talent. Parce que nous, c'est ça qu'on recherche. Nous, au jour d'aujourd'hui, comme je te dis, on a 10 joueurs à peu près en centre de formation. On en a à Auxerre, on en a à Le Havre, j'en ai un à Évian-Toulon-Gaillard. Il y a des joueurs que je suis de 10 ans à l'Olympique de Lyon. Voilà, on en a. Mais la chose qu'il faut savoir, c'est qu'avec chaque joueur, on prend le temps de discuter et on essaye de s'adapter à sa psychologie. Parce que chaque personne n'est pas la même. Et puis, chaque joueur ne pense pas pareil. C'est vrai. C'est pour ça. Merci beaucoup. Çok teşekkür ederim. Sağ olun katıldığınız için. Donc si vous voulez prendre contact avec Mehmet Kılıç, neydi mail adresin? Alors Kilik Mehmet, K-I-L-I-C MEHMET 60@gmail.com. De toute façon, Halil Abi, tu pourras l'écrire. Si vous avez pas eu le temps de prendre, n'hésitez surtout pas à m'envoyer un mail. Vous pouvez aussi regarder sur Transfermarkt les joueurs qu'on a. 11 Africa Stars Football Management sur Transfermarkt et vous verrez les joueurs qu'on a et le staff bien sûr. Et puis voilà, nous on est prêt à collaborer avec beaucoup de personnes, mais avant tout on est très sélectif aussi, parce que quand on donne un joueur dans un club ou dans un centre de formation, voilà, il faut qu'on soit sûr du joueur, il faut qu'on soit sûr que le joueur soit professionnel et on ne veut pas briser le rêve de chaque personne et de chaque joueur, parce que l'espoir d'un joueur, d'une personne, tient un peu de choses. Bien et sûr. Nous, on fait attention à ça. Voilà. Merci, teşekkürler, sağ olun. Teşekkür ederim. İyi tatiller size de.